Sidadaun mane ida ho inisiál AF hetan taa iha área Raikotu, alegadamente tama iha mebel ida sein fó koñesimentu husi na'in. Iha segunda kalan akontesimentu ida iha área Raikotu, iha ne'ebé sidadaun ida ho inisiál AF hetan taa, tanba alegadamente tama iha ema nia mebel sein koñesimentu husi na'in. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes informa, ba kazu ne'e antes ne'e mós na'in ba mebel halo ona keixa iha polísia, tanba durante ne'e nia sasán sempre lakon hela de'it. Iha mós kazu ne'ebé mak ohin dadeer akontese iha Golgota, iha mebel Raikotu ninian, iha suspeitu ida maka tenta atu tama ba iha mebel laran, ba kuartu laran, ba bos patraun ninian. I atu tama maka la konsege, suspeitu ne'e na'ok sasán, vítima konsege hakdeer, haksoit, foti katana hodi taa vítima kanek iha liman loos. I iha kazu ida-ne'e, depois de suspeitu ninia kolega sira husi Raikotu rona mak mai hodi tuda malu iha Raikotu. Maibé depois de patrullamentu Dom Aleixo tun nia fatin, ita foti kedas suspeitu ne'ebé mak sense fali vítima, tanba hetan kanek, ita lori mai halo tratamentu iha klinik Kampung Baru, no mós lezadu mai hato'o keixa. Mas molok ida-ne'e lezadu mai hato'o ona keixa katak durante ne'e ninia sasán mebel lakon ona osan kuaze 800, no mós ninia odamatan tahan boot ne'e 15, i janela tolu, mós oratóriu ne'e rua, i mós ho buat seluk ne'ebé mak lakon durante ne'e nia mai halo keixa ona. Maibé horikalan mak nia konsege hetan duni suspeitu ne'ebé maka foti sasán sira-ne'e, konsege nia hodi taa kanek suspeitu ne'e. I kazu ida-ne'e agora daudaun ke mai ona iha Ministériu Públiku, ita-nia investigasaun i halo prosesu, i suspeitu ne'ebé maka kanek agora sei halo tratamentu iha klinik Kampung Baru. Tanba suspeitu nia sai suspeitu, depois nia mós sai hanesan vítima tanba hetan kanek. Entaun keixa kontra keixa. Ema agora ita prosesu hela. Ida, tipu ida furtu agravadu. Furtu agravadu, depois mak mosu asaltu. Hodi foti katana taa fali suspeitu ne'ebé mak hetan kanek. Suspeitu ho inisiál JAB ne'ebé alegadamente taa sidadaun AF, daudaun ne'e detein hela iha sela Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura, GMN.